Lihlazo madoda. Brataki, velaphi? Umnumzana Hlubi bayasifuna phaya eofisini yabo, bathi kho into ebalulekileyo abafuna ukusixelela yona. Umnumzana Hlubi usifunela ntoni? Andazi nam, sawuva phaa. Siyawenze ntoni? Hlubi, ndinqwele ukubabona ingakumbi uvelaphi. Kwaye andiqondi uba uzawumonwabisa ke le. Andiqondi. Oh, ngena. Come in. Tyhini, molweni. Molweni. Njengoba ke nisazi into yoba minyaka le siba nokhuphiswano phakathi kwethu neDuduza Advertising. Kulo nyaka ke sigqibe emdlalweni wamanqindi. Inkampani nganye izaba nomdlali omnye eringini. Kwakhona ke umdlalo lowo uya kuba ngumgqibelo lo apha kuthi estudio kumgangatho wesithathu. Uxolo mhlekazi, ndingakhe ndibuze ukuba ngubani oza kumela ishukushukuma? Bendisiza apho kanye ke bradaki. Emva kokucinga nzulu siyiguquguqula nengqondo ke, sesagqiba ke ekubeni into yoba ibe nguvelaphi lo oza kusimela. Intoni? Hayi, mna zange ke ndibethe amanqindu oko ndazalwa. Yonke into inesiqalo man Velaphi. Kanti nesiphelo. Kwaye ke lo mfo uzawudlala naye amanqindi, naye uyaqala ngqa ukudlala lo mdlalo. Ovelaphi, yimele mani inkampani, luphi udlamko? Udlamko ndinalo, kodwa ndinalo lamanqindi. Yazi Velaphi, awusondele ngapha. Lo mfo oza kuchasana naye igama lakhe nguTiny Khengana. Yintoni onengxaki nayo nento eTiny? Kwaye Velaphi, ndikwenzele idinga nogqirha Sigoqo. Ndifuna akuxilonge phambi uba kufike olu suku. Hey, andiyiqondi ke ngoku le nto. Xa lo mfo ezawuqala naye ukubetha amanqindi, yintoni ke ngoku le ifunisa ugqirha? Oh, hayi, hayi, hayi wena Velaphi. Inkathazo kukuba sifuna ukuqinisekisa uba uphile qethe. Bradaki. Thetha noBradaki akuncede mhlekazi wam. Ndifuna uchithe iveki noVelaphi umqeqesha. Ndifuna noko abe buqinarha. Utsho kweyona ncutshe yecoach kwi-boxing mhlekazi. Velaphi, ndiyavuyisana nawe kwaye ndiyazidla ngawe mmeli weshukushukuma. Kodwa ke ungalibali idinga lakho nogqirha Sigoqo. Masihambe sisebenza Carnation of Soweto. Yaqala ke inkathazo madoda. Umdla pheziswini, umdla. Umdla pheziswini, umdla, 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 umdla. Kuphume yonke ibreakfast. Uyamdinisa ngolo hlobo. Unyuke ke ngoku. Uthi left jab, left jab, left jab, left jab. Uthi right. Bethi nge-right. Ulandele nge-uppercut. Uthi kwata. Ulandele umgqibezele ke ngoku nge-right. Uthi kwap nge-right. Khawutsho ngokwakho ndikuve. Oh. Yeyiphi left up? Nantsi left. Oh. Left, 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 right, left. Uthi, umthi left, umthi cut, umthi, umthi, ya, umthi cut down, umthi down cut. I-down cut yintoni ke ngoku Velaphi? Uxolo bradaki. Mnumzana Mjongeni, kulandela wena. Yinto le nto yala manqindi kakade abafuna undifaka kuwo? Ndibona umbono pha abantu behlanganisa ngobuso xa kubethwa la manqindi. Tye, amanqindi ngumdlalo wamadoda nje mfondini. Woyika ntoni kuloo nto? Kuyadlalwa ke xa kusenziwa laa nto. Yinto engolenzayo. Hayi nokho, akho nto ibonakalayo embi. Ndicela uphakamise ihempe le yakho. Nantso ke. Siyabanda. Breathe in. Breathe in. Out. In. Out. Hayi, ingathi yonke into iza kakuhle. Ndicela ukhamise. Khamise. Ewe, khamise. Hayi nokho. Ingathi uphilile, mhlekazi. Wow. Xa usitsho ke, gqirha, ngohlobo uyibeka ngalo le nto, wena iimbono zakho zindibona uba ndilungele ukubetha inqindi, kodwa kube yabona uba kukhona isikhwasilima esikhoyo wena, hayi ngxaki leyo, basuke bafumane nje omnye umntu. Hayi, akho mfuneko yoko. Wena uphile ungumqabaqaba igqabi levinika. Hambomshukumisa ihlomane. Oh, hayi ke, kulungile ke, gqirha. Hayi ke, kwamkelekile. Unganxiba ke ngoku. Oh, kulungile, nkosi, gqirha. Enkosi. Madoda. Siza kakuhle. Yho, uxolo. Mnumzana Mjongeni, yima ke ndikwenzele i-prescription. Gqirha. Yina ke. Uncede uzitye ezo pilisi ezo ngoba ziza kunika udlamko, uyaqonda? Enkosi, gqirha. Yemani, khawutsho. Niqhuba njani phaa eShukushukuma Eden Prince? Oh, hayi, akakuhle kakhulu, gqirha. Ubona nje ndifuna ukuprintelwa ii-letterheads kunye nee-prescription pads. Ningayenza leyo? Ewe, gqirha, hayi, uzufika wena phaa eShukushukuma, uyawufika amaxabiso emahle kakhulu. Oh, hayi, ndiyabulela. Ndizawuzinika ithuba ngalemva kwemini. Ndizonivelela. Oh, hayi ke, kulungile, gqirha. Bye bye, mnumzana Mjongeni. Bye bye, gqirha. Right. Left, left, right, left, right, left, left, right, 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 left, left, left. Awu, khawubethe kakhulu. Hayi man, suzama, zama ungaphosi. Okay, zama undibethe esiswini. Intoni? Zama ukundibetha esiswini. Hey! Ha! Iza! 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 Iza Carnation of Soweto. Brataki, andikuchananga kodwa. Okay, one down. Uphomye. Molo, nkosazana. Ewe ke. Ndifuna ukuprintelwa ii-letterheads kunye nee-prescription pads, please. Kancinci nje, mntakwethu. Hayi, ndiqinisekile singakunceda. Ndingavuya. Mandikudibanise nomnumzana Hlubi. Ndizawuthi igama ngubani ke? NguDr Sikoxo. Igama nguLawrence. Kulungile. Mnumzana Hlubi, ndinoDr Sigoxo apha. Uthi kukho umsebenzi angathanda simenzele wona. Kulungile, Joyce, ndithumele ngapha. Hayi ke, ungangena ngapha yakhe, gqirha. Enkosi. Nceda, ndibize Lawrence. Ah, gqirha, sowungena kweli cala. Wow, ndomelele kunobabini. Ndagqiba mdala kunani. Kangomelelo hlobo ke. Kutheni ngena eringi ngoMgqibelo? Ubani ndisihlisa isidima mna? Thatha. Sawuthenga igrosari. Ndifumane nento etyiwayo. Joyce, ndisayivenkileni, ikhona into oyifunayo? Hayi, enkosi Nombi. Hayi ke gqirha, ndakutsala umnxeba emva kwemini ndikuchazele amaxabiso. Ndiyabulela mnumzana Hlubi, ndivuyela kwale ukuba sazene namhlanje. Sesiza kubonana ke emdlalweni ngomgqibelo. Kwaye ke mhlawumbe ubukho bakho bungafuneka. Yonke into ihambe kakuhle gqirha Lawrence. Yonke ihambe kakuhle, enkosi sana. Joyce, iyakundixolela mani ngokuziqatha. Bendinqwenela uba singabonana kwakhona. Nyhani? Nini? Kunganjani ngedinara ngokuhlwa nje? Ngokuhlwa nje? Ewe. Ndamkelekile ke. Kulungile. Ndikulande phi Mimi? Ndihlala kwa-23 eMyston Heights eBerea. Ndizabe ndilapho 7:30 sharp. Bye bye for now. Bye bye. Hi. Luqhuba njani uqeqesho? Kakuhle. Ngaphandle kwale nto ndiyivileyo qha. Ayizophela le mini ndingaqumisananga namntu. Utsho. Ejo sizophuma nala gqirha. Ewe. Hayi sukuyenza into enjalo man. Ngoba? Hey. Ubana nje ke la gqirha ndimbone kusasa nje wena nomongikazi wakhe. Hayi suka, ayindothusi mna loo nto. Kaloku ngugqirha lowa. Hayi Joyce man, bendingatshongo loo hlobo mna. Bebengamanga nje. Ndingase ndithini xa ndiyibeka ndingathi Velaphi? Uzama ukuthini? Joyce, isingathi la gqirha uyabathanda abantu ababhinqileyo. Odlala nabakufanelanga. Mamela apha. Mna andizova ngawo uba mandiphume nabani nini xa kutheni na, siyevana? Thulufe. Uyakhweleta? Awunantloni mani uphuma ungena ezindabeni zam. Mna wakwandiva ndigqibuleka ezintweni zakho ngenye imini. Kutheni mani kuqhubeka ntoni apha? Khawuxelela uVelaphi ahlukane nam. Khawuxelela uJoyce ukuba ngabakandimameli mna uzongena ezinkathazweni. Xelela uVelaphi uba ndimdala ndingaka nje. Izinto zam ndizimela ngokukwam. Kuqhubeka ntoni kanye kanye mani? uJoyce ufuna uphuma nalaa gqirha. Yantle loo nto. Ikwangulaa gqirha ke lo ndimbona uncamisana nomongikazi wakhe kusasa. Yambi loo nto. Ngoku bendisazama umxelela ke into ezinjena zimfanelanga, akafuni ukundimamela. Tyhini Velaphi, ubazi nje abafazi ukuba baya kusoloko beleqana neyona nto engabafanelanga. Lixesha lethu lokutreyina mfondini, masihambe. Eish, hayi. Hey brother ke, umoya wam andinikeli tu kulo mdlalo wangomgqibelo. Ungakhululeki uyithetha into enjalo Velaphi. Ndibhejile kulo mdlalo. Hayi, ngathi umkhalazo uphethe, uyathi uma ndibethiwe. Ayinakundikhathaza noko loo nto, mhlobo. Andibhejelanga ukuba kuzawina wena. Yiza ndiyokwenza fit okomdlalo. Yho! Kanti izihlobo ezi zinto zokwenza ntoni? Khawulezisa mfondini mani. Ayilungile fight mfondini. Mama siwinile. Yenina. Yeyi mani. Xelela uVelaphi ayekukungcola apha. Lelam eligumbi. Velaphi uthi Joyce kukungcola lapha, lelakhe eligumbi. Iphelile iveki engathethi namntu. Khawundibuzele into ubuqhuba njani naladlalani wakho ngugqirha. Uthi uvela phi ndikubuze. Mxelele ukuba uLawrence uyandithanda. Umbuze ukuba udlalani uyamthekela namntu angamthandiyo iwotshi yexabiso efana nale. Velaphi uthi uJoyce. Yithi phaa kuJoyce ndisaxakekile ngolungiselela umlo. Andinaxesha lochuku. Mandiyokulungisa ikhona yakho mfondini ungabi late. Eyi khama kancinci. Khawuxelele uJoyce anceda andivuse ngapha siteni ingabikho late eringeni. Uvelaphi uthi. Ndimvile torho, ndimvile. Wewe mandihambe kolu dabi ndingekonzakali. Velaphi ungabi late eringeni. Ixesha ngu-10:30. Joyce. Mhlekazi. Ubethile 10:30. Awuyi wena emdlalweni? Oh, hayi ndiyaya mhlekazi, into yokunani sayovusa uvelaphi kuqala. Oh, hayi ke, sawubonana khona. Sabonana khona. Kulungile bahlekazi. Hello. Hey, Sithandwa. Sawukhe sibone. Uyawuphuma phansi engenamazinyo ogwaba. Ha baby. Hi, Nomonde. Ayibetha la nkungu. Bradakhe, kutheni vela phi ngakafiki ngeli xesha? Mangela uba uphi ngeli xesha mhlekazi. Ndiyathemba uba kazosiphoxa. Wethu, Bradaki, laa mbonasho uyitshomi yakho ujibilikile. Inoba uphaa phezulu umunci intombi. Hayi uvelaphi. Ukuba uthe uyeza, uyeza. Ha! Hey, lo mntu endingathi akafiki. Kwaye ke nakufana nabantu ababethe babaleka. Uyeza. Cinga njalo. Thank you very much. Ladies and gentlemen, due to the fact that the Shukushukuma man has not turned up, I have no alternative but to award the fight to... Ndiyomxolela wena mhlekazi, ngokuba late. Ukhona nje umntu obefana ukundivusela. Akandivusanga. Ubethela ncwadi. Uye netayipi uvelaphi? Ubethela mntu, hayi. Ndawungena kuye wena. Ngulathayini ithanga inyalo ukuthi njalo naye. Kutheni ngathi umntu oqhela ubetha abantu nje emanqindini? Cha wena, njengoba benditshilo ke uyaqala ukulwa, apha eRhawutini ke phofu. Ke kulungile. Uyaphi ngoku? And on my right, ladies and gentlemen, from Shukushukuma Art and Print Company, weighing in at 72 kilograms, Velaphi Mjongeni. Carnation of Soweto. Okay. And on my left, from Duduza Advertising, weighing in at 125 kilograms, the unbeaten former Port Elizabeth regional champion, Tiny Tshangana! Hloka amanqindi banesifini falaka. Ayowangapha kweringi. Nathe mani. Hayi, mfana mani, tyabile njengami. Now keep this between five gentlemen, and may the best man win. Good luck. Box! Carnation of Soweto. 1, 2, 3, 4, 5. Come on. Tradition of Soweto. Come on, Penelope, wake up. Vuka. Uyayilibala yaphakathi wena mani. Mani yaphakathi, ungalibali yaphakathi. Ha? Bese ke left jab. Khathapha. Bese ke check man. Bese ke Xelela uvela kuba ndimdala ndingaka nje. Izinto zam ndizimela ngokukwam. Joyce. Ndifumene. Wathi utheni? Uthe ayikhawume wena utheni uthe Ewe Jimmy. Ndathi ndisithanda xa ndimbiza. Umntu wakho shame. Lo uthi mna that's all. Uthi kutheni? Uthe kum wena ungumzala wakhe qha. Oh, umzala. Uthe ke kumsisi wena ungumqeshwa umongikazi qha ke. Umqeshwa yi. Jonga apha ugcina umqeshwa angasithengela esinje isipho. Oh, umzala yena anganaso iwatch enje esisipho. Jimmy ziyafana. Shini nkosi yami. Yeka Avuke, avuke. Luzi iindaba zakho ndoda. Za, za. Za. Kakade ungokabani? Usambuza, usambuza. Msebenze nyani, yhu. Msebenze nyani brataki. Awuxela uvela kwitorho ndicela uxolo. Akwabe ndimamele. Velaphi uJesu uthi ucela uxolo akwaba ebekumamele. Oh hayi. Brother kuyasomxelela uJoyce uba hayi ndimxolele nam ndingathandi uba siphinde sivane. Joyce uthi uvelaphi? Kulungile torho brataki ndimvile. Oh velaphi. Velaphi.